Ким барар, түрәбіт тылынан туханар, кепсетер, еділдер, үйередер, айар тылын көңіллік талар бұратта. Саңа Конституция арасыя ұлу историотын көміскүйіға. Бегесір біт тұтылуға соғын, онна төңәділібет аналлағын бұғыр көтіға. Дойду онна республика ораты айылғадын қарыстыр кіқтамы. Арасыя ғолырыр әлбіғымық народтарын тән бұраптақ сойуғын солтатын бігіргетіе. Уопсай сыннастары, қас бірдей кейі бұрабы, онны көңілін күйірді.